Цӕгат Ирыстоны, куыд Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты, афтӕ абон сарӕзтой информацион акци «Узнай о своих долгах», зӕгъгӕ. Пъырыстыфты службӕйы специалисттӕ адӕмӕн хъусын кӕнынц, чи цас ӕмӕ цавӕр хӕс дары, уый. Мадзал цӕуы Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕй иуы. Акцийы сӕйраг нысан у адӕмы электрон хуызы лӕггӕдтимӕ базонгӕ кӕнын, уыимӕ ма сын бамбарын кӕнын, хӕстӕ барвӕндонӕй ӕмӕ афойнадыл фидын кӕй хъӕуы, уый. Йӕ хӕстӕ базоныны фадат уыд алкӕмӕн дӕр лӕвар. Республикӕйы цӕрджытӕн акцийы рӕстӕг байуӕрстой информацион сыфтӕ, радтой сын юридикон амынддзинӕдтӕ. Акция «Узнай о своих долгах». Дӕ хӕстӕ базон, зӕгъгӕ, акци ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр фыццаг хатт нӕ цӕуы. Ахсджиаг уый у, ӕмӕ йӕ бон цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ пъырыстыфты службӕмӕ бафтын кӕмӕн нӕу, уыдон мӕнӕ ам бынаты базондзысты, хӕсджын сты ӕви нӕ, уый. Фӕнды ма нӕ адӕмӕн бамбарын кӕнын, электрон хуызы дӕр лӕггӕдтӕй пайда кӕнӕн кӕй ис, уый. Акция федтон бӕстӕн, мӕ хӕстӕ базонун ис мын хӕссини нӕ. Бӕстӕн все нормально, хӕс мын нӕй. Мӕ настроени мын схизын кодтой. Ахӕм акцитӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сты пайда 100%.